U australijskom zaleđu pojavit će se novi heroj najizvrsnije vrste. Pa, kako se uzme? Zovem se Blinky Bill. Tu sam živa legenda, možda me znaš? Ne. Pa, vjeruj mi, ako nam se nešto ispriči, dobit ćemo i poznati volej preko njonje. Moram naći tatu. Otišao je pronaći more bijelih zmajeva i nikad se nije vratio. Ja ću ti naći baru bijelih žabaca, nema frke. Jackie sam ja, nađem svakoga. Prvi put na emu. Sve cool, bez panike. Idem ravno, ko po špagi. O, skrenula sam. Ups. Sorry, stara. To je Blinky Bill, najžešći, najžilaviji istraživač čitavog zaleđa. Pretvorit ću te u dekicu! Tamo nema ničeg osim pustinje. To je samo mit. Siguran si u to, Blinky? Moj tata je živ, ja ću ga naći. Drž se! Neću odustati. Blinky Bill, Klaudije, Berta i Marta, Vombo, Zita, Koala Bill, Mama Blinky, načelnik Krumpota i Jackie. Počne ova fešta! Avantura je dobila novo ime. Blinky Bill, neustrašiva koala. Hej, čekajte me! Čekaj, idem i ja! Biću vaš potrčko, jako sam duhovit, znate? Ja ću vas nasmijavat, ja ću vas zabavljat. Dušu dao za društvo, časna riječ. Rasturit ću vas. Ne doslovno, šali.